Assalamualaikum bos, kembali dengan channelnya Bang Gibran. Ini situasi sekitar pukul berapa ya? Pukul 5 lebih bos. Padahal biasanya kalau ini mungkin waktu siang panjang kali, kan subuhnya jam 4 bos. Nah, ini biasa lokasi yang biasa tuh di sini bos. Nah, ini lokasi yang biasa kita kalau malam-malam kesini. Nah, sementara sekarang jam 5 pagi, kebetulan semalam mau vlog lokasi ini tapi nggak ada waktu bos. Situasi pagi di lokasi, kadang yang sebelah yang suka ada desahan itu, ini lokasinya bos, di sebelah sini, di ujung ini nih tuh, coba kelihatan angker ya tempatnya ya, agak merinding kalau pagi ini, agak merinding juga. Ini bos, nah tuh, ini bos lokasi yang kesana. Ini lokasi pagi, ini keadaan suasana pagi. Kalau biasa jam 5 tuh, kalau hari sebelumnya mungkin perubahan waktu apa gimana ya, biasanya kan kalau sekitar jam 5 tuh masih agak gelap. Cuman sekarang kan yang tadi saya bilang, sekarang kan subuhnya jam 4 pak, jam 4 pas kalau nggak salah. Makanya ini suasana pagi kayak seperti ini mas. Itu lokasi yang rawan tuh itu bos, tuh ada pohon beringin dari mulai setu di belakang situ, kan ada di belakang ini kan ada setu, dari mulai berdiri situ nggak tahu tahun berapa ini pohon beringin udah ada nih bos, di pemakaman. Nah tuh, apalagi ke sana tuh kodong sana bos, di sebelah sana tuh malam wah, makanya banyak lah kalau di sini, banyak bos. Biasa malahan di sebelah mana ya, kalau nggak salah tuh ada lokasi ada tempat ya. Mungkin segitu dulu aja bos ya, ini review kalau kita malam-malam kesini ya. Ini suasana pagi jam 5 pagi, suasana jam 5 pagi. Nah kalau yang biasa itu kalau ada di pohon itu bos, itu biasanya suka ada, kalau secara sering, kalau yang mungkin bisa juga terlihat secara mata telanjang kalau memang ada penampakan. Tapi kalau secara batinnya ya pasti jelas itu aja ya. Segitu aja dulu bos infonya. Assalamualaikum.